Boleh di atas kursi kan? Ini orang-orang kuat. Ini tak di Masjid Haram, Masjid Nabawi. Nah, padahai kursinya disedia untuk orang sakit. Ada orang yang sehat duduk di atas kursi. Dua ureueng nyang umrah, ureueng hana ileumèe geu. Dum idéh Masjid Haram, seumayang keu kursi, tengok, ka jibloe kursi, seumayang di kursi. Ya. Ya. Kalau kita masih sanggup berdiri, nggak boleh salat sambil duduk. Bahkan, kalau bisa kita dipapah, na péng ngon peudeueng, payah peudeueng. Artinya, na biaya untuk tapupah ureueng untuk tayumat watèe deueng. Ha? Tanyoe sakét hana, artinya meunyoe peudeueng ék tadeueng. Kecuali tanyoe meukilah aki. Ha, ya, nyan ada ibat peudeueng hana tadeueng. Ha, gambar. Jadi apabila geutanyoe, apa nyan, sakét, na seumayang, secara seumayang sakét. Kemudian lagi dipasang ini di kemaluan, apa namanya, silang, kunan. Nah, ni. Ada tes. Ya. Dipasang nyan lam kemaluan. Kiban cara man iek sajan, salat tetap untuk hormat waktu. Untuk hormat watèe, singoh watèe puléh, qadha seumayang nyan, iadah seumayang nyan. Paham? Kita diikat icong bak kayèe, kita ditangkap, diikat di atas pohon kayu, nggak ada wudhu, nggak ada bisa hadap kiblat. Ikat icong kayèe. Seumayang cit. Hormat watèe, teukeudi maté ka glah ngon Allah, teukeudi udép, nah, qadha seumayang nyan. Atau iadah. Iadah disebutkan qadha kan? Ya, tak iadah dia tadi uang dong seumayang nyan. Paham? Kemudian, di penjara, kita di penjara, nggak bisa lihat matahari, nggak tahu ke arah kiblat ke mana. Dan nggak bisa bersuci. Hana seudia ie lam penjara kafé, salat, tetap salat. Man pajan taeu watèe, jan yakin, kapan yakin, waktu itu salat. Ini yakin zuhur, salat zuhur. Arah kiblat ke mana? Ke mana yakin? Ha? Kalau kita hidup, nah, watèe udép singoh, iadah seumayang nyan. Oh, kalau lam penjara, ha? Kalau lah bebas dari penjara, iadah. Mam nyang hana bebas, bebas lam penjara sampai mati itu, ka geupeumeu'ah lé Allah. Geuteurimong salat itu. Paham? Ya, jadi, meunan cit geutanyoe, ya, apa nyan, lam pesawat. Inoe taseumayang hadap kiblat lam pesawat, han ibi. Ha? Han ibi hadap kiblat. Kemudian pi seumayang, ha, jeuet tatueng, ha, tabak seumayang kan jeuet tacok ngon ie saboh, saboh glah, saboh glah aqua bisa kan? Kita ratain, itu bisa wudhu. Ka keuh salat awak nyang keu untuk hormat watèe singoh, oh, ulèe, oh, troh keunoe gampông ka mendarat, langsung iadah salat tersebut. Paham? Ya, ampun kan? Artinya hana istilah tinggai seumayang. Bèk dipeulalè geutanyoe lé harta geutanyoe, lé aneuk geutanyoe daripada ingat Allah. Inoe ladôm beuôk buet ka hana seumayang. Beuôk buet hana seumayang, kiban cara? Dak meukaya that pih ngon usaha nyan, ngon harta nyan. Na jak u blang dua ranté ka tinggai seumayang. Paham? Dua ranté jak u blang ka tinggai seumayang. Kaméng saboh ka tinggai seumayang. Leumo dua boh, nyan pih leumo gob. Ha? Tamamah leumo gob. Ka tinggai seumayang, oh, asa dia. Ka asa keudéh bak Maghrib. Sambung. Meunan cit, jeuet keu barô. Ka tinggai seumayang. Atau gob meukawen. Karena kita peugah ureueng nyan karena ka pakai pakaian sama-sama pun ni. Ha? Prismet. Kuarti ya. Ka. Prismet. Ha. Pokoknya ka pakai bajèe sama-sama, ka boh beudak. Ya, kan? Ya, ka hana seumayang. Ya. Nyan beumalèe deungon Allah. Ha? La tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah. Bèk ipeulalè lé harta, lé aneuk daripada ingat Allah. Dum aneuk nyang sép sayang han jipeulalè daripada ingat Allah. Apalagi lé ngon. Ha, nyoe lé ngon ka peulalée nyoe daripada ngon Allah, ka peulalée nyoe daripada seumayang. Kawen ngon ka hana seumayang nyoe. Kawen ureueng gampông ka hana seumayang nyoe. Ha? Ya, kalau kawen mak ada. Kalau kawen aneuk ada. Nah, baru kawen ngon ka hana seumayang. Baru kawen ureueng gampông ka tinggai seumayang. Apa? Akai seumayang na, tapi beudak hana ili. Nyan make up, make up nyan han trok seumayang, make up. Ka, cilak, cilak cét model jinoe kan. Nyan cilak. Ya, ka nyan teuhalang wudu kan. Nah. Ya, cilak lagèe seulendeng lah. Ya, teuhalang wudu. Nyan cilak Arab dia, cilak Arab, cilak nyang asli Arab, bèk peugah Arab. Cilak nyang lagèe tupung. Ya, ka. Atau adang gaboh arang. Nyan jeuet, hana, hana, hana. Hai kan peumeunting itam kan? Kan mangat ata bak punggong kanan tacok hana payah tabloe. Igob, ibloe cilak keunan magun kompor gas. Hana arang, hana adang. Nyan ka magun bak nyoe. Kayèe. Atau, ya, kan, na ada arang mosok. Nyan tabloe, tabloe. Penting ka itam. Nyan pakai make up, nah, warna-warni, ya, atau beudak kili, ya. Nyan han trok seumayang. Kelly, apa? Kelly. Awak na pakai Kelly tu, hana lé. Jameun ureueng pakai Kelly, ya. Atau serupa, walaupun bukan Kelly tapi serupa. Artinya dompol itu, Kelly itu kan ada, apa, lubang-lubang itu bisa terdompol itu. Nah, karena lubang-lubangnya terdompol kan. Nyan make up nyan. Nyan han trok seumayang. Maka droeneuh mandum nyang neuk jak pakai nyan, trok seumayang ilèe. Trok seumayang ilèe, bèk gadai-gadai seumayang. Bèk gadai-gadai uduk. Ha? Uduk ilèe, baru pakai make up. Ha? Kemudian enteuk, enteuk neujak bak dalèe pih hareuem tabarut, tapeugah ma, hareuem tabarut. Ka tabarut itu haram. Ha, man dikeudi rumoh droe, hana ureueng agam kalon. Lagèe model pesta ureueng Tarim. Orang Tarim itu kan, na si pesta nyan. Mai inong sabe inong, nyan watèe jak, awaknyan pakai pakaian hitam, pakai apa namanya, nikab. Nah, ka. Kadang pakai kacamata hitam doh di gob. Di dalam tetap na bajèe warna-warni. Na bajèe model masing-masing. Model bajèe kon hitam sagai. Bèk pikir orang han lagot bajèe laén, lagot. Tapi i luwa hitam mandum. Oh, jak, i luwa hitam mandum. Amat. Tapi di watèe ka meusaho ngon ureueng inong, cok bajèe nyang plôh. Nyan teuk, sabe inong na nyang model pakai bajèe puntông, na nyang, hai, ngon sabe inong ka hana upu kan? Ya, nyan sabe inong pakai ju, peuha-peuha ju masalah, peuha ulèe-ulèe ju sabe inong. Ya, ka. Nyan, meuseu alam nan peugah. Jeuet. Arti hias droe, beu-make up, pakai nikab, ha? Jak jiwoe pesta, sabe keudroe-droe inong teuk peuhah. Ha? Nyan hana neuturi seumayang lé, hana masalah. Sabab ka lheueh neuwudu. Ya, ka lheueh neuwudu. Ka lheueh neuwudu i rumoh, hana bateue seumayang. Ha? Nya, teuma tanyoe hék teubacut. Meunyoe awak Arab ijaga seumayang, nyan, baik pajoh kurma, ruti tho. Ha, tanyoe pane na, tanyoe kalau dipajoh ubi ka bungkôh kan. Ubi, jengkol, pane na pampung beutôi. Ha. Tanyoe hék tu tajaga seumayang. Ha, tanyoe tajaga seumayang Maghrib, Isya tu berat. Pakon? Manyak-manyak itu ka sungkuh. Ha, awaknyan ureueng tuha ék jaga seumayang. Ha, ureueng tuha ék jaga seumayang karena makan makanan hanya kurma, kan? Makanan apa lagi? Roti putih itu dari gandum, ha? Madu, hana khala macam. Kecuali nyang ka modern-modern jinoe, nyang ka sungkoh cit. Awak Arab nyang ka modern-modern, nyang ka pajoh makanan Pizza Hut, ha, ka pajoh makanan macam-macam makanan tanyoe. Nyang ka sungkoh cit nyan. Nyoe nyang tapeugah nyang awak Arab pajoh makanan droe. Nyan hana le sungkoh. Ngambat. Tanyoe pane na. Peureté sungkoh bloe tu. Ha. Ha. Jadi, bèk ipeulalé geutanyoe lé aneuk, lé harta daripada ingat Allah. Makna zikrillah di sini apa makna zikrillah ini? Salat. Gambar. Ya, bom. Makna zikrillah ini bukan zikir baca la ilaha illallah. Karena zikir baca la ilaha illallah mudah. Ha, bak zikir adak teungoh tamita péng pih jeuet. Hana payah piôh, eh? Hai teungoh tameukat kan jeuet. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyoe kon. Makna zikrillah nyoe seumayang. Berarti bèk sampai lalai nyoe. Ngon meuneukat, ngon aneuk-aneuk geutanyoe daripada ingat Allah. Paham? Kemudian, "Wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun." Dan ulah siman nyang peubuet akan demikian, artinya lalai daripada mengingat Allah dengan harta dan aneuk. Fa ulaika, maka bermula mereka itu, itu yang rugi mereka itu. Jadi, soe nyang lalai dengan harta, soe nyang lalai ngon aneuk, kan, ipeulalai lé harta, ipeulalai lé aneuk, daripada ingat Allah, daripada seumayang, maka ureueng nyan kheueh nyang rugi, rugoe donya, rugoe di akhirat. Wa akhrajal Hakim, geupeuteubiet oleh Hakim daripada Ibnu Umar radhiyallahu anhuma, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, berkata Rasulullah sallam, Bermula awai-awai ma. Ya, ka. Nyang difardu, nyang geupeureulée oleh Allah di ateueh umat lôn itu seumayang lima. Dan bermula awai-awai ma nyang geurafa nibak amal mereka itu di seumayang lima. Dan bermula awai-awai ma nyang geusoal, nyang disoalkan akan mereka itu nibak amal mereka itu, itu seumayang lima. Ya, maka mula siman nyang na yaitu sia-sia akan sesuatu nibak nyang seumayang lima, geukheun oleh Allah Tabaraka wa Taala, "Unzuru." Tilik olehmu, adakah kamu dapat bagi hamba lôn akan nyang sunat nibak seumayang? Ya, ka. Sempurna olehmu dengannya ma nyang kureueng nibak peureulée. Ya, kambat. Jadi geupeugah Nabi, awai-awai ma nyang geupeuwajéb lé Allah, ibadah nyang peurtama nyang geupeuwajéb, óh lheueh tauhid dah. Seumayang. Ka yoh gohlom geupeuwajéb puasa, ka awai geupeuwajéb ya. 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 Yoh gohlom geupeuwajéb puasa, gohlom geupeuwajéb jakeuet, gohlom geupeuwajéb, apa lom? Haji, gohlom geupeuwajéb jihad, leubeh awai geupeuwajéb ya. Apa? Jadi, ibadah nyang wajéb nyang peurtama geupeuwajéb keu umat Nabi dah seumayang limong boh watée. Ka? Ya, lheueh nyan baru wajéb puasa, wajéb jakeuet, wajéb haji, kan? Ya, muphom? Wajéb jihad. Nyan seulaén tauhid. Tauhid, iman, ya, nyoe nyang apa? Nyang, apa nyan? Nyang rukun Islam, yaitu syahadat nyan tika awai kon. Si pertama ilée, pertama Islam si nyan ilée. Nah, nyoe nyang geupeugah ateueh umat Nabi, artinya selain syahadat. Meunyoe gohlom syahadat, gohlom kheun sah umat Nabi. Nampak? Nah, syahadat si pokok. Karena geupeugah nyang ibadat nyang geupeuwajéb ateueh umat lôn, artinya nyang ka lheueh na syahadat. Teuh, yaitu yang pertama salat limong watée. Kemudian awai-awai ma nyang dirafakkan nibak amai mereka itu, teuh nyang awai geupeuék salat nyang limong, seumayang nyang limong. Dan awai-awai ma nyang disoalkan daripada amal mereka itu, singoh nyang awai geutanyong daripada amal, teuh seumayang nyang limong. Maka siman nyang sia-siakan akan suatu nibak seumayang limong, na tinggai seumayang limong watée geutanyong singoh. Watèe geupareksa singoh uroe kiamat. Ya kan, geukheun oleh Allah Tabaraka wa Taala, geukheun bak malaikat, "Unzuru, ci pareksa, na seumayang, na, adakah kamu dapat bagi hamba lôn akan seumayang sunat?" Nibak seumayang, peue na seumayang sunat sempurna olehmu dengannya akan ma nyang kureueng. Teukeudi na tinggai seumayang wajéb atau na nyang kureueng, mana apa kan, kon sengaja. Boleh jadi tinggai nyan tuwoe teuh, atau ka lheueh tapeubuet tapi kureueng. Ha? Ka lheueh tapeubuet tapi han sah. Kita sudah salat lima waktu tapi kurang. Ha, gambar. Lagèe tapeugah bunoe. Na taseumayang, tapi hormat watèe sagai. Nyan ka meuninggai deh. Ha? Atau na taseumayang, tapi han sah. Gara-gara kiblat hana paih tahadap. Ha? Yakin di keudeh kiblat. Baik meunina keudeh kiblat. Nyan ka han sah seumayang nyan secara hakikat. Nyan geutanyong, geupeugah bak malaikat singoh, "Hai malaikat, ci pareksa na seumayang sunat ni. Meunyoe na sunat, sempurnakan seumayang wajéb." Artinya, seumayang sunat nyan geutôb seumayang wajéb nyang keukurangan. Meupat. Maka tanyoe bèk beu-o seumayang sunat. Am Mujahidin. Apalagi geutanyoe kan, apalagi awak droeneuh jak bak Jumat. Geutanyoe inoe Jumat tanyoe jinoe, sekitar geutanyoe nyoe, ragu teuh keu sép bilangan. Secara mazhab Syafi'i, pendapat nyang kuat, beuna 40 droe ahli Jumat baru sah Jumat. Deungoe beugah-gah Mujahidin. Na seumayang di Blang Weueh, seumayang di Krueng Seunang, di Keudè Krung ka. Ék yakin tanyoe 40 droe na anggota, na ahli Jumat? Kiban 40 droe, 40 droe ureueng nyang sah seumayang Jumat. 40 droe bèk ureueng tamong, beu mustautin, beu ureueng meutanoh ie hana singoh tanyoe. Awak dayah hana mustautin, kecuali lôn ka mustautin, lôn bah hana rencana pinah gampông. Ya, hana rencana woe gampông lé, ka hai ka inoe KTP teuh. Jadi nyan ka ahli Jumat, man awak droe kon ahli Jumat. Ka, jadi bak saboh masjid nyang tapeudong Jumat, beuna 40 droe ureueng nyang sah seumayang Jumat. Beu mustautin. Itu ahli Jumat. Muphom? Ureueng mustautin artinya beujeuet beugeuturi rukon khutbah ureueng walaupun han jeuet geudong khutbah. Ha, paham jadi? Deungoe beugah-gah. Beujeuet geuh seandainya beugeuturi rukon khutbah, walau 'oh tayue dong han jeuet geuh. Nampak, 'oh tayue ék keudeh hana mental kau nyan. Beusah seumayang, walau han jeuet geudong imum, 'oh tayue dong imum ya geuh. Tapi teukeudi tayue, teukeudi, gabong. Mana teukeudi imum, artinya, apa nyan, gobnyan meunyoe geudong imum sah seumayang. Ya, walaupun 'oh geudong han geujeuet. Nah, 40 droe. Beuna baru sah Jumat. Tapi meunyoe ragu teuh, ragu teuh keubilangan Jumat, peue na 40 peue hana, maka lé geutanyoe wajéb i'adah. Wajéb i'adah. Wajéb i'adah leuhu. Ka, bak meunyoe ragu teuh peue na peue hana, asai-asai dit, asai-asai hana. Maka, woe bak asai, berarti wajéb i'adah. Man meunyoe yakin teuh, yakin teuh anggota, ya, apa kan, bilangan sép, yakin teuh sép. Nah, yakin teuh sép 40 droe, nyan ka keuh lé geutanyoe sunat i'adah apabila na geui'adah berjamaah. Apabila na geui'adah berjamaah, sunat ikut jamaah untuk i'adah. Karena peue mantong seumayang, boh seumayang leuhu, seumayang asa, seumayang maghrib, seumayang isya, seumayang suboh, sunat i'adah sigoe. Deungoe mujahidin. Geutanyoe lheueh taseumayang maghrib bunoe kana, maghrib berjamaah. Na jamaah saboh teuk sunat i'adah. Lheueh seumayang isya sigoe, na ureueng peudong jamaah lom, sunat i'adah. Lheueh seumayang suboh sigoe berjamaah, na ureueng seumayang suboh sigoe teuk, sunat i'adah. Geutanyoe lheueh seumayang leuhu, na ureueng i'adah leuhu, na ureueng seumayang leuhu di berjamaah, sunat i'adah sigoe teuk. Berarti tiep-tiep seumayang na sunat i'adah sigoe. Gambar. Jumat nanti ka sempurna Jumat. Yakin teuh seb anggota, meunyoe na peudong jamaah iadah, sunat iadah. Gambar. Atra nyang ta iadah nyan keupeue? Kadang na seumayang wajéb geutanyoe nyang kureueng, geucok seumayang nyan singoh geutôb seumayang nyang kureueng. Begitu pula salat sunat, perbanyak salat sunat. Karena kadang-kadang nyoe na seumayang wajéb nyang kureueng, ya, geucok seumayang sunat nyan geutôb seumayang wajéb. Gambar. Hana rugoe bèk yo nyoe. Ah, nggak ada istilah rugi salat itu. Yang nggak boleh salat, salat sunat mutlak setelah subuh, salat subuh itu nggak ada salat sunat mutlak. Setelah salat asar nggak ada salat sunat mutlak. Tapi salat yang mempunyai sebab boleh, walau sesudah subuh, walau setelah asar. Nampak? Nah, sunat nyang na sebab atau salat qadha boleh juga setelah salat subuh atau setelah salat asar. Gambar. Peue sebab? Sebab ka lheueh na tinggai seumayang. Dan peue sebab? Sebab ka lheueh pernah tinggai seumayang. Maka dia na seumayang, jeuet seumayang nyang na sebab lheueh luhô, lheueh suboh atau lheueh asar. Gambar nyang bèk sunat mutlak. Paham? Paham kan? Pi seumayang na sebab lagèe maya, gerhana mata uroe, teukeudi gerhana mata uroe lheueh asa. Seumayang na sebab. Karena han geubi seumayang lheueh teubiet mata uroe, watèe teubiet mata uroe lheueh suboh atau watèe keuneuk lheueh mata uroe, bèk seurupa ngon awak peunyeumbah matahari. Gambar. Ya. Kemudian, Kemudian meunan cit watèe geupeuriksa puasa. Yue kalon, "Wanzuru fi siyami abdi." Allah neupeugah bak malaikat, "Hai malaikat, ci kakalon puasa hamba Lôn." Puasa Ramadan. Maka jika si lenyap ia akan sesuatu, teukeudi kureueng. Fanzuru, maka tilik olehmu, adakah kamu dapat bagi hamba Lôn akan sunat daripada puasa, sempurna olehmu dengannya akan ma nyang kureueng nibak puasa wajib. Jadi, apa kan, geuyue pareksa seumayang, phon geuyue pareksa seumayang wajib na kureueng, meunyoe na kureueng, geuyue tôb ngon seumayang sunat. Kemudian geuyue pareksa puasa wajib na kureueng, meunyoe na kureueng, geuyue tôb ngon puasa sunat. Meunyoe na puasa sunat, maka tanyoe harôh rugoe puasa sunat. Ka, puasa Senin, puasa Kamis, puasa hari putih, puasa hari hitam, puasa apa lagi? Puasa Asyura, puasa Arafah kan? Ya, dan puasa sunat biasa-biasa. Artinya sunat meulakajan kita puasa. Nyang bèk uroe raya haji, uroe raya puasa, uroe tasyrik lhèe uroe nyan nyang hanjeuet. Selain daripada hari itu boleh puasa, nggak masalah. Paham? Jadi geutanyoe kadang na kureueng puasa wajib. Peue kureueng? Kadang tinggai niet teuh, tuwoe taniet. Atau, ya, na nyang bateue. Peue bateue? Bateue kadang-kadang roh meujieb, roh puan, roh meupeubuet nyang bateue. Deungon hana tasengaja kan ka kureueng, geuyue tôb singoh ngon puasa sunat. Kemudian meunan cit geuyue kalon jakeuet. "Wanzuru fi zakati abdi." Tilik lé olehmu, hai malaikat, pada zakeuet hamba Lôn. Maka jika ada ia itu kurang akan sesuatu nibaknya, fanzuru, maka tilik olehmu, hal tajidu li abdi nafilah min sadaqah. Peu kheueh na daripada hamba Lôn nyan seudeukah sunat, tatimmu biha, sempurna olehmu dengannya seudeukah sunat, akan seudeukah wajib. Jadi geuyue meunyoe geutanyoe geuyue kalon zakeuet na kureueng, meunyoe kureueng geuyue tôb ngon seudeukah tu sunat. Kadang zakeuet tanyoe kureueng, kadang zakeuet tanyoe han troh taboh bacut, kan ya? Kadang-kadang tuwoe teuh geuyue tôb ngon seudeukah sunat. Maka tanyoe bèk beu-e-beu-e seudeukah sunat. Kadang na nyang kureueng geutôb ngon seudeukah sunat. Ya, ka. Wa dzalika bi rahmatillah, dan mula demikian dengan rahmat Allah dan keadilannya Allah, nyan keuh bahagian daripada rahmat Allah, kasih sayang Allah dan keadilan Allah. Ya. Dan jika hana dapat baginya akan sesuatu nibak demikian, ya, meunyoe hana, kureueng seumayang, hana seumayang sunat, kureueng puasa wajéb, hana puasa sunat, kureueng zakeuet wajéb, hana zakeuet, hana seudeukah sunat, bukan zakeuet sunat, seudeukah sunat. Ka. Ya, meunyoe kureueng seumayang wajéb, meunyoe trok ngon seumayang sunat, meunyoe hana. Ma meunyoe hana? Ya, ka. Diperintahkan, ya, umirat bihi zabaniyah, diperintahkan dengannya akan Malik Zabaniyah. Geucok akannya dengan jaroenya dan dua kakinya, kemudian geucampakkan dengannya dalam neraka. Ya, ka. Meunyoe tinggai seumayang wajéb, kekurangan seumayang wajéb, hana seumayang sunat. Meunyoe na geuyue tôb ngon sunat. Ah, gambar. Kureueng puasa wajéb, geuyue tôb ngon puasa sunat. Hana puasa sunat. Kureueng seudeukah wajéb, yaitu zakeuet, geuyue tôb ngon seudeukah sunat. Hana seudeukah sunat. Maka geuyue cok, geuyue mat bak jaroe, geuyue mat bak gaki, geuyue hapik di lam neraka. Nah, naudzubillah summa naudzubillah. Tameulakée bak Allah, bék roh geutanyoe nyang ureuëng nyang geulambong lam neuraka lé Allah. Ka, tameulakée bak Allah geutanyoe beurôh lam syeuruga. Ya, ka, walaupun hana syeuruga nyang paleng manyang, minimal geutanyoe, nah, beuna lam syeuruga nyang paleng miyueb. Ha, ka. Adak jeuet syeuruga manyang. Ma, adak jeuet lakée malée teuh amai kureueng that. Ha, teuma nyang bék lam neuraka sagai. Wa Muslim, dan diriwayatkan oleh Imam Muslim daripada Jabir, mislu salawatil khamsi ka mislun nahari. Ya, nahrin. Ya, jara. Ya, jarin. Ya, ka. Bermula miseue seumayang limong seperti miseue sungai yang mengalir, ala babi ahadikum, di ateueh pintoe salah seorang kamu. Yaghtasilu fihi, yang mandinya seorang padanya sungai, kulla yaumin, tiap-tiap hari lima kali. Fama yabqa dzalika minad danasi, maka tidak kekal demikian daripada kotoran. Ya, keempat. Geupeugah Nabi, geuriwayat lé Imam Muslim, geucok daripada Jabir, peugah Nabi, miseue seumayang limong, perumpamaan seumayang limong, lagée perumpamaan krueng nyang na di pintoe rumoh geutanyoe. Ah, dia krueng dikeue rumoh. Seandainya na krueng nyang mengalir, ie nyang beureuséh, ka mengalir dikeue rumoh geutanyoe, tamanoe siuroe limong goe. Kira-kira na kotoran bak tuboh nyan? Hana. Ie krueng nyang jeureunéh, krueng mengalir nyang jeureunéh. Ka, ya, nahrin jarin azabin. Ka, artinya krueng nyang mengalir nyang jeureunéh ie. Ka, tamanoe siuroe simalam limong goe. Kira-kira ék na kotoran bak tuboh nyan? Hana, hana kalang bak tuboh geutanyoe. Kecuali krueng cikoe. Nyoe krueng beureuséh, ie jeureunih, ka beuning, ka meujeureunih beuning, ka ie mengalir beuning. Ya. Tamanoe siuroe simalam limong goe, ék na kotoran? Hana. Begitu pula orang yang salat. Kalau mereka salat sehari semalam lima kali, maka tidak tersisa dosa pada tubuhnya. Tidak ada tersisa dosa pada lidahnya. Tidak ada tersisa dosa matanya. Tidak ada tersisa dosa telinganya. Tidak ada tersisa dosa tangan dan kakinya. Pakon? Watée tarhah jaroe, tapi seumayang rhot dosa lagée rhot ie wudu. Tijoh, meunan, tijoh dosa. Watée tarhah muka, tijoh dosa nyang na bak muka geutanyoe. Watée taupie keunan mata tanyoe, tapeutroh ie lungkit-lungkit nyoe. Tijoh dosa mata lagée tijoh ie. Lagée tarhah dosa. Seolah-olah dosa nyoe lengket tarhah teuh. Begitulah tijoh. Gambar. Meunan cit watée tabeurkumur-kumur, tijôh desya nyang na bak lidah geutanyoe, bak babah geutanyoe, lagèe tateubiet ie nyan meunan teubiet desya, desya ubit ie tapi. Dan tu, mulai singoh ilôn ka jeuet kuat buet desya. Ha, nyoe pih seumayang. Ka. Nyoe desya rayeuk hana si. Atau desya ubit nyang tapeuringan-ringan, nyan jadi rayeuk. Dosa kecil yang diringan-ringankan itu juga bahagian daripada dosa besar. Paham? Paham ya? Ka lheueh. Desya ubit adalah desya ubit. Nyan hanya bèk tapeualéh, bèk tapeuringan. Kalau dianggap ringan, itu menjadi dosa besar. Bahkan jadi murtad kadang-kadang. Ka tapeuringan-ringan syariat. Muphom? Jadi, ureueng nyang seumayang, watèe peue seumayang, maka dia kan peue seumayang beubeutôi. Ya, rhah muka meunan, ya, beuleubeh bacut. Ya, leubeh na upu, embek kureueng. Karena singoh geuhôi nyang ghurril muhajjalin, uroe kiamat geuhôi singoh nyang ghurril muhajjalin. Toh ghurrin, ghurrin nyan ureueng meukilat-kilat muka. Soe nyang meukilat-kilat muka? Kon ureueng pakai skincare. Ha, nyang meukilat muka singoh uroe kiamat soe? Ureueng nyang tui seumayang betul, yang benar wuduknya. Jadi wuduknya, ha, ini harus lebih kena ini, ha, kena jenggotnya kena, meunyoe ureueng agam kena jenggot-jenggot rinang, hana jenggot ka keu bak iduek jenggot kan. Ha, nyoe beukeunong aneuk punyueng nyoe. Ha, wuduknya. Ladôm ureueng khém dak wuduk meunoe. Ha, kira buleuen bajèe-bajèe. Ilôn biasa lôn tui seumayang nyoe bak tajak bak teumpat gob nyoe tui seumayang meunoe, ingieng ureueng ipike pane geuleumok. Pane ureueng bangai. Rhah muka brat-brat that. Padahai sunat rhah muka beuleubeh kan? Ya, bèk ék pas-pasan. Ha, jangan pas-pasan. Begitu pula. Ha, rhah jaroe nyang beuleubeh. Jangan pas di siku. Ha? Man la yatimmu wajib illa bihi fahuwa wajib. Barang yang hana sempurna wajib kecuali dengannya, maka dia yang wajib. Jadi, dia bèk pas ék seungke. Takot na nyang hana keunong beuh, ka keuh rhah beuleubeh. Ya, ka, karena geuhôi singoh nyang muhajjalin, ureueng nyang berkilat-kilat lengan dan betis. Ya, soe nyan ureueng nyang beutôi wuduk, yaitu troh bak leubeh. Meunan cit beutés, bèk paih ét mata kaki. Nyang wajéb rhah ka ét mata kaki, jangan pas. Harus leubeh di atas mata kaki. Muphom? Keu likot, bèk rakeue mantong. Ada ureueng rakeue mantong geuseuet, likot hana keunong. Hanya depan saja, di belakang nggak kena. Nah, bahkan, nah, ka, na tajak u Arab. Bentik awak droe bèk watèe troh u Arab ramé singoh jan na rezeki. Tameulakèe kita peugah uroe nyan. Ka. Amin. Ai meulakèe bit-bit meuh lam budaya. Tahu depu Allah geubri kan. Ah, nuar lebih le baca waktu ngai Allah bit-bit meuh. Ka. Ka. Ya. Ya. Jadi, ban troh u Arab enteuk, teukeudi troh u Arab. Nyan troh keudeh ban eu enteuk, na ureueng tui seumayang. Ya, kan nyan eu Arab tui seumayang. Bèk pike ureueng Arab malém mandum. Ureueng jak keunan ka macam model artis jak kan. Na jak beuet hana. Artis Indonesia, artis Bollywood, artis Hollywood. Ha, bibina wood jak keunan. Ka. Ha, kan? Ladôm awak ban hijrah, ha, ke Arab juga kan? Dia nggak tahu cara wuduk, ka dia tak ikut. Na ladôm ka isampoh ka ipatu, itu kan sampoh. Padahai nyang na lam kitab nyapu dua sepatu. Artinya, kalau kita pakai sepatu cukup syarat, sepatu yang tidak masuk air, sepatunya beumanyang beututup dua mata kaki. Setelah itanyoe tatui seumayang, baru pakai ipatu. Nyan teuk watèe tui seumayang teuk hana payah sut ipatu, boleh nyapu sepatu. Sekarang ada orang di Arab itu sapu itoken. Ka, kon ipatu isampoh, itoken isampoh, hana itu itoken isampoh. Man buat dibuat. Ya, bèk tapike nyoe, oh, awak Arab ka jeuet keu nyan. Hana, hana, kita tidak boleh berguru, asai ka jak u Arab, ka beutôi mandum, hana teuntèe. Ya. Ya, karena itu bukan cuma orang Arab, berbagai macam belahan dunia hadir ke sana. Dan berbagai macam model orang. Nah, kan, Pak? Man tapeugah keu jeuet han meukeumai, di tukuna meunyoe ureueng-ureueng salah, meunyoe meukeumai ka keu syeuruga keu neuraka. Ha, meunyoe meukeumai inan. Ya, na ureueng peugah, meunyoe ureueng-ureueng salah tukuna meukeumai. Meunyoe tukuna meukeumai, seumangat. Ha? Tamé yue keunan ureueng, keumat yue keunan mandum. Ha? Ha? Ya, keempat. Jadi, wuduknya yang benar. Ya. Ya, kemudian bersuci yang benar. Ya. Kemudian beungon ie suci menyucikan, bék ngon ie mustakmal atau dengan ie najis. Meunyoe tawuduk ngon ie najis, pane amphon dosa, pane gugur dosa. Ha, ie najis. Teuh ie najis, ie hana troh dua kulah, lam ie nyan ka rhot cicak. Ya. Ya, tawuduk. Lam ie nyan kadang-kadang ka keunong percikan najis. Tawuduk nyan kon ngon ie suci, bagaimana gugur dosa? Paham? Kemudian meunan cit dengan ie mustakmal. Teuh ie mustakmal, nyan rhah muka, ipe ie percikan rhah muka lam ie, lam drom, ie nyan neucok neurhah jaroe. Ha, itu air mustakmal, nggak boleh lagi bersuci. Maka peureulée iéleumé. Nyoe awak nyoe kan nyang jeuet keu gurée, awak nyoe praktek sigoe wuduk. Ha, praktek wuduk sigoe. Bék wuduk kalau enggak itu awak nyoe. Baik mujahidin maupun mujahidah. Ha, kan, peugah teuh ie mustakmal, teuh ie nyang najis, ya. Supaya awak nyoe, ya, bék itu seumayang ngon ie najis. Bék itu seumayang ngon ie mustakmal. Paham? Ya, kadang hana ibuet panyang that singoh. Sithon dua thon ka hana jak beuet lé, hampa laén jeuet mi seumayang. Apa? Nah, ladôm kadang-kadang sithon ka ipupoh lé kleueng. Inong. Oh, tapeuteupat meuti seumayang lom beres. Ha? Maka awak nyoe enteuk praktek. Nah, ka. Nah. Ka, praktek. Nyan teuh ie seumayang. Nyan teuk watée beuet, watée ujian, keunan ujian amal ibadah. Kali nyoe berarti amal ibadah, ingat, praktek bersuci dan praktek salat. Nah, mandum glah, glah sura ngon wusta. Glah sura ngon wusta, nyan musti amal ibadah kali nyoe hana, di samping hafal doa tarawih, praktek salat dan praktek bersuci. Tambah. Nah, nyan ingat. Beuh, bék tuwoe. Nah, ka. Bék sampai ie meusuci hana beres. Ha? Ya, boh inong boh agam. Azan, azan, praktek azan tu dudoe. Ha, ka. Ha, sabab nyang penting lé meusuci. Ha? Keupeue azan teuma tilagak su. Ék bak punggong. Ha, keupeue mai idang imum sibereh. Ha, su lagée su syekh di Masjidil Haram. Ha, ié hana geurah. Ha. Ya, gambar. Jadi, geupeugah Nabi pula, mi perumpamaan salat lima waktu seperti sungai yang mengalir, yang jernih di atas pintu seseorang kamu. Yang mandi padanya sungai tiap-tiap hari lima kali, maka tidak kekal, fala yabqa dzalika minad danasi, maka tidak kekallah demikian daripada kotoran. Hana kotoran, meunan keuh ureuëng nyang ya. Paham? Jadi dengan wuduk gugur dosa, dengan sujud, dengan salat gugur dosa. Nah, bibina dosa gugur. Muphom? Maka kon geupeugah han sabe ureuëng jahé ngon ureuëng malém. Lam Quran geupeugah han sama ureuëng buta ngon ureuëng teubleut. Maksud ureuëng buta peue teuma? Ureuëng jahé. Maksud ureuëng teubleut peue teuma? Ureuëng na iéleumé. Kamoe nyoe. Han sabe ureuëng malém ngon ureuëng jahé. Ureuëng malém ngon ureuëng jahé han sabe bak Tuhanku. Pakon leubeh ureuëng malém sabab geutem tuntut ilmu, pakon kureueng ureuëng jahé sabab sabe lam keuleumbu. Hai, le deungon jaga. Nambah. Ha. Ureuëng malém ngon ureuëng jahé han sabe. Bék tapeusabe puk geutanyoe. Pakon ureuëng além geuseumayang, beutôi, geutôi seumayang Beutôi geumeusuci, beutôi. Ka ié geuturi nyang teuh na ié najih, teuh ié mustakmal. Maka watée geuturi seumayang gugur dosa. Walaupun keusalahan ureuëng malém kadang-kadang biôk salah dihujat lé ureuëng. Nah, ikheun macam-macam, peue teungku, rugoe geujak beuet. Sang-sang ureuëng na hukôm keu ureuëng jak beuet mantong beutôi. Ya kan? Kana ureuëng keu meunan? Rugoe jak beuet. Sang-sang hukôm keu ureuëng jak beuet sagai. Sang-sang hukôm keu teungku sagai. Hukôm kon keu teungku mantong. Syariat kon keu teungku mantong, keu bandum umat Islam, keu bandum umat Nabi Muhammad. Nyang meungaku droe umat Nabi Muhammad wajéb patéh, wajéb ikot. Ha. Jinoe kon, meunyoe na salah teungku, deuh that. Na salah ureuëng malém, seb brat deuh. Ya, biôk salah, brat that deuh. Awak droeneuh jak beuet nyan, ya, biôk salah seb brat deuh. Tapi meunyoe awak hana jak beuet, ai, tiep uroe buet salah, hana soe kheun. Padahai, nyoe kon peureulée peugah jeuet peubuet dosa, desya ureuëng malém. Ampôn. Kon tapeugah nyoe ureuëng malém jeuet peubuet dosa. Teutapi ureuëng malém nyoe, ureuëng na iéleumé, nya, adak pih na salah. Watée geuturi seumayang beutôi ka rhot dosa ngon tueng seumayang. Ya, geuseumayang beutôi ka rhot dosa ngon geuseumayang. Seudangkan jahé nyang hana iéleumé, ituri seumayang hana beutôi, ituri seumayang ngon ié najih, ituri seumayang ngon ié mustakmal, kiban rhot dosa. Lagée tara ék ngon ié, ék gleh. Kira-kira ék suci tara ék ngon ié? Han. Muphom? Paham mujahidin? Nyang keujeuet awak droeneuh, nyang meurunoe beuet. Beuet beuleu-leu. Adak pih geutanyoe na salah, manusia bandum na salah. Karena tanyoe hana pat tahindar keusalahan. Apalagi taudeb bak akhé zaman nyoe. Ho nyang tajak ban tateubiet dari rumoh ka deuh dai dosa nyan peue kon. Boh agam boh inong tanyoe ban tateubiet bak jalan ka deuh taeu ureuëng agam ganteng, bak lé jantong tu. Ya, kamoe agam nanti ban teubiet kamoe ureuëng inong tari, ya, ka bak lé jantong. Ha? Ambat. Ha. Desya bukan, ha? Desya bab ngieng tilék meutumboh bak até. Mam nyang tangieng ngieng phon lagée tapeugah baroesa, nyan rahmat. Ngieng phon rahmat. Ngieng keudua laknat. Tapi nyang masalah lheueh tangieng phon hana tapaleng-paleng. Nyan nyang geureudau nyan. Ha. Ya, hai mandum tanyoe, ha. Ya, kadang-kadang pura-pura hana ngieng. Ulôn jinoe pakai kacamata itam kan? Ngetret pakai kacamata itam, padahai keuriling ngon awak inong pakai kacamata itam. Hana iteupeue nyang deungon keuriling. Enggak. Ya, nanti ureuëng inong, ha, kadang-kadang bercadar kena kacamata itam lom. Ya, kan? Kadang-kadang roh keuriling di ureuëng agam bah na teuteupeu meunyoe kacamata itam, handi-handi, mata ada nyang keuriling kan? Ya. Meukeuriling. Ha, nikmat watée takeuriling. Meukeuriling. Bak-bak jantong watée takeuriling, nyan dosa nyang susah untuk tahindar. Lam dayah sekalipun nyan susah tahindar dosa. Ya bukan? Susah kan? Kalian dalam dayah ada jaminan enggak berdosa? Ha, tunjuk tangan yang enggak pernah berdosa sini. Tengok jalan itu si. Ka, ka lebih. Ya. Berdosa. Kita pendosa. Ya. Ya. Ka. Ban troh teungku ganteng tu tengok ka capel. Ha, cari-cari perhatian. Ha? Ha? Ka, meunanti mujahidin. Ban troh awak mujahidah nyang tari bacut. Ha, nyan ka capel. Ha? Ha. Ha? Berdosa. Bandum nyang berdosa, teutapi geutanyoe bék tapeuulok-ulok desya, bék tanggap peubuet desya. Berbanyak istighfar, karena ngon istighfar juga salah saboh penghapus dosa. Lagée rumoh dia kuto, kan? Rumoh dia kuto. Rumoh dia mandum kuto. Boh tatôp pintoe, boh hana, nyan apabila hana tom tasampôh, kuto boh hana. Ini kamar ini kan pakai kaca, pakai pintu rapi. Kita nggak sapu sebulan, kira-kira ôn tatamong ibrahim. Berdebu apa enggak? Tetap berdebu. Walaupun hanya beuôk ruhueng, tapi tetap berdebu. Entah debu dari mana masuk. Ha, padahal tak na nyang kama kadang hana lé tamong angén, hana lé tamong abée. Tapi ada juga saja, ada saja debunya. Ha? Paham? Ya, muphom kan? Bajée lamari tapasoe, kita masukkan baju putih di lemari. Bayangkan setahun nggak diambil, kuning bajunya nggak? Kuning. Padahal di lemari. Ya kan? Artinya kita hidup bagaikan baju, bagaikan rumah, dibuka pintu atau tidak, debu tetap masuk. Ya kan? Cuma rajin-rajin sapu. Rajin-rajin nyuci. Ha? Beutarah, beutasampoe. Meunyoe hana tarah, hana tasampoe, ka keuh kuto berkarat. Ini cermin ini, ini kaca ini. Kalau berdebu, berdebu, berdebu nggak dilap, lama-lama udah berkarat. Udah susah dilap, harus pakai apa namanya? Pakai obat itu, harus pakai obat pembersih. Ya kan? Ya, muphom. Nah, begitu pula hidup ini. Ya, geutanyoe selalu berdosa. Bandum geutanyoe berdosa. Ya, ka. Mandum nyoe berdosa, tidak ada yang suci geutanyoe. Hana geutanyoe manusia, geutanyoe kecuali nabi dan rasul dan kecuali nabi dan rasul yang maksum. Tanyoe hana maksum. Ya, cuma meunyoe ureuëng alim nyoe, ya, óh geuseumayang beutôi, óh geutui seumayang beutôi, ka gugur dosa. Keujeuet geutanyoe usaha semaksimal mungkin nyoe beuseb ileumé lam ibadat. Ya, supaya gugur dosa geutanyoe. Wa Ahmad an Abi Dzar, geuriwayat oleh Imam Ahmad geucok daripada Abi Dzar, bahwa sungguh Nabi sallallahu alaihi wasallam Innal abdal muslim, bahwa sungguh sidroe hamba yang Islam, yusalli salata, hendak seumayang ia akan saboh seumayang, ikheundak ia dengannya seumayang wajah Allah, akan diri Allah. Maka terhapus daripadanya oleh dosanya seperti barang yang dihapus, gugur hai. Maka gugur daripadanya oleh dosanya seperti barang yang gugur oleh ini daun kayu daripada ini pohon kayu. Ya, ka. Jadi Nabi neupeugah, apabila sidroe hamba iseumayang, ikheundak seumayang nyan hanya karena Allah, kon peudeuh-peudeuh bak makhluk, kon karena manusia, seumayang kon karena teungku imum, seumayang kon karena yah tuan, seumayang kon karena calon linto, seumayang kon karena calon dara barô. Kadang na seumayang tu keu calon dara barô. Ya, nyang na calon dara barô, ha, na nyang tapeudeuh-peudeuh bak calon atau ih na teupeu calon. Cuma tanyoe lagèe laki calon. Calon dara barô kalau teupeu tanyoe ka latih, nyan calon lôn likot, latih. Nyang khusyuk keu cara seumayang. Nyan kan wajah Allah, wajhal linto, wajhal dara barô. Ya. Ya, meunan cit lé ureueng inong. Nyan na nyang calon linto, nyang calon latih. Kalau linto nyan kalau teupeu, hana teupeu meuji. Tanyoe ka calon lôn nyan. Nah, nyan seumayang yakin. Seumayang khusyuk. Nah, nyan kon wajah Allah. Jadi, meunyoe taseumayang kon wajah Allah, hana. Meunyoe taseumayang karena Allah, maka gugur dosa lagèe gugur ôn kayèe. Ya, ka di musim panas. Ya, ya, di musim kemarau. Ya, musim gugur. Ya, ka zaman syita gua. Ya, bak musim gugur. Karena musim gugur. Ya, di Arab nyan na musim gugur. Atau nyoe Arab? Ilôn kan lôn jak. Pernah lôn jak u Taif. Pernah lôn kalon u Taif, ijo that, lôn jak baroe that. Kok hana ijo, rupanya musém gugur. Nyang tinggai lôn ka abéh maté bak kayée. Rupanya musém gugur, bukan mati. Geutanyoe inoe kan hana that meuri musém gugur tanyoe. Ha? Ya, ka. Nyoe di Arab meuri ada musém hijau, ada musém gugur. Jadi watée musém gugur, duroh mandum kayée, tinggai cabeueng. Begitulah orang yang salat lima waktu karena Allah. Gugur dosa lagée gugur ôn kayée di musém gugur. Ya, keempat. Daripada Tabrani dan Baihaqi daripada Umar, riwayat Tabrani dan Baihaqi daripada Ibnu Umar, bahwa sungguh sidroe hamba apabila ipeudong ia, apabila idong ia, iseumayang ia, ya, datang dengan dosanya tiap-tiapnya, maka geupeuduek akan diwadakkan akan dia dosa di ateueh ulèenya dan kuknya, maka manakala rukuk ia atau sujud ia gugur daripadanya oleh dosanya. Ya, geupeugah Nabi, nyang hadis nyoe geuriwayat lé Imam Tabrani dan Baihaqi. Wahai Nabi, peue? Apabila droe taseumayang, taseumayang karena Allah, geucok dosa, beubandum dosa nyoe peuduek ateueh ulèe ngon ateueh kuk, ateueh dua bahu. Watèe tarukuk, rhot desya. Ya, peulom tasujud. Bak tarukuk, pum rhot desya. Ya, gampang. Keujih jih beutrép rukuk nyang habéh rhot. Bèk, hai teumé rhot. Allahu Akbar, sami Allahu liman hamidah. Ka lalu sami Allahu Akbar. Sami Allahu Akbar. Hai bari sami Allahu Akbar. Ya. Iban sami Allahu Akbar. Hai sami Allahu liman hamidah, hana trok Allahu Akbar. Ikut imam ka sami Allahu Akbar. Nah, boh seumayang wajéb, boh seumayang sunat, harus na tumakninah. Bèk seumayang sunat hana payah tumakninah, harus tumakninah. Lama dikit, kan harus tetap. Makin lama, makin banyak jatuh dosa. Tapi kalau rukuk ini, Allahu Akbar. Pane teumé rhot desya. Enggak sempat gugur dosa. Karena dosa, watèe taseumayang, waktu kita salat ini Nabi yang katakan ni, bukan dongeng ni. Apa kata Nabi? Apabila seorang hamba, artinya seorang umat, hamba Allah, umat Nabi Muhammad, idza qama, apabila bangun ia, berdiri ia, yusalli, salat ia, ata bi dzunubihi, utiya bi dzunubihi, didatangkan dengan dosanya, kulliha, tiap-tiapnya dosa, ya, fawudi'at ala ra'sihi wa aqabataihi, wa atiqaihi. Ya, didatangkan akan dosanya, diwadakkan di atas kepalanya dan di atas dua pundaknya. Maka manakala rukuk ia atau sujud ia, gugur daripadanya oleh dosanya. Ya, ka bibinah dosa geucok geuduek ateueh kuk tanyoe. Geucok geuduek ateueh ulèe tanyoe. Maka watèe tarukuk dan watèe tasujud rhot dosa. Man si peuet boh watèe taseumayang, peuet boh rakaat taseumayang, peuet boh rukuk. Ha, peuet goe rukuk. Kemudian watèe sujud, padum goe sujud? Lapan goe sujud. Lambat. Ya. Peuet boh rakaat, peuet goe, peuet boh rakaat maksud jih kan peuet boh watèe. Peuet boh rakaat. Ya, peuet boh rakaat. Peuet goe rukuk. Kemudian lapan goe sujud. Habéh rhot bak rakaat pertama, rhot bak rakaat kedua. Habéh rhot bak rakaat kedua, rhot rakaat keulhèe. Habéh rhot rakaat keulhèe, rhot rakaat keupeuet. Habéh rhot rakaat peuet, watèe seumayang sunat deuh rhot lom. Dah. Ha, pat. Nyang habéh rhot kan, kadang-kadang teuga that imeum desya. Ka. Imeum watèe tasukuk, imeum habéh rhot. Rhot watèe seumayang sunat. Bang. Tam Mujahidin. Ya, jadi geutanyoe seumayang. Beuyakin, beukhusyuk, kemudian beubeutôi, beutumakninah, bék taseumayang teurangko kilat. Nah, gambar. Bah inoe itu ka dumpeue kilat. Pesantren kilat. Ya, seumayang kilat. Dan diriwayat oleh Imam Muslim daripada Utsman radhiyallahu an, "Ma mimri'in muslimin," tidak daripada seseorang yang muslim yang hadir akannya oleh salat maktubah, maka memperbaiki akan wuduknya dan khusyuknya dan rukuknya, kecuali ada baginya kafarah bagi barang-barang sebelumnya daripada dosa. Ya, ka selama hana datang ya oleh dosa rayeuk. Ya, ka. Ya, jadi geupeugah Nabi, nyoe hadis nyoe hadis riwayat lé Imam Muslim, hadis sahih. Ha, hadis sahih daripada Sayyidina Utsman radhiyallahu an. Peugah Nabi, tidak daripada seseorang yang muslim, artinya orang Islam, yang hadir akannya oleh salat maktubah, yang hadir ya, akannya oleh salat maktubah, yang terus semayang maktubah. Ya, maka ipeujoh akan wuduknya. Ipeubeutôi wuduk lagée tapeugah meunoe. Wuduk beutôi kiban beutôi, beusempurna syarat dan rukun. Ya, ya, wuduk beungon ie suci menyucikan, diwuduk beungon bék ngon ie mustakmal, bék ngon ie najis, kan pat? Wuduk beusempurna, rhah muka beusempurna, rhah jaroe beusempurna, bék wuduk lek-lek. Nah, bék wuduk na. Ya, bék wuduk na. Ha. Ha, lé nyan hana ipeugleh lé make up, hana ipeugleh cilak. Nyoe wuduk beusempurna. Ya, beutroh u yup lukée, bék na kotek bak lukée. Nah, ipeurbagus wuduk. Ya, geupeugah Nabi. Ya, kemudian, wa khusyu'ahu, ipeubagus akan khusyuk ya. Wa khusyu'aha, khusyuknya. Khusyuknya salat maksud jih. Ya, beukhusyuk. Ya, seumayang beukhusyuk. Wa ruku'aha, ipeugét akan rukuknya. Beutôi rukuk, bék rukuk hana meutumakninah. Kecuali ada baginya kafarah bagi barang sebelumnya. Jadi, meunyoe ipeubeutôi meumandum nyan, nyan sibagoe kafarah. Mana kafarah pura? Penghapus dosa, penutup dosa. Bagi barang sigohlom nyan nibak dosa. Artinya, dosa nyang ka lalu itôb mandum. Lé seumayang, nyang taseumayang ngon beutôi seumayang, beutôi wuduk, beutôi khusyuk, beutôi rukuk. Ka, benar wuduknya, benar khusyuknya, benar rukuknya. Sambung. Ipeubeutôi wuduk, ipeubeutôi khusyuk, ipeubeutôi rukuk. Nyan sibagoe kafarah lima qablaha, bagi barang sebelumnya daripada dosa, selama hana datang ya, selama hana datanglah kabirah, selama kon desya rayeuk. Artinya desya rayeuk, payah tobat nasuha. Desya meuzina, nyan tobat nasuha. Dosa poh gob, tobat nasuha. Dosa jieb arak, tobat nasuha. Dosa judi, tobat nasuha. Tapi dosa kecil, dosa mata, dosa tangan, nyan terhapus bandum. Sambung. Nampak, eh? Kecuali dosa cok atra gob, ya, payah pulang dosa nyang meusangkut manusia, kan? Dosa ghibah meusangkut manusia, kan? Harus lakée meu'ah bak manusia. Ya, bék enteuk lé taupat gob dak seumayang. Tapeugah ka gugur dosa. Ghibah itu dosa bersangkut dengan anak Adam, harus minta maaf kepada anak Adam. Mam nyang ngon aneuk Apa Mali, lakée meu'ah aneuk Apa Mali. Bék lôn hana ngon aneuk Adam, lôn ngon aneuk Apa Mali na. Aku lakée meu'ah bak aneuk Apa Mali. Ka. Kapan? Nah. Ya, ka. Wa fi kitab Zawajir, lam kitab Zawajir, milik bagi Syekhuna. Ya, ka. Al-Muhaqqiqin Ahmad bin Ibnu Hajar. Ya, ka Syekh Ibnu Hajar Al-Haitami radhiyallahu an. Ka kitab Zawajir karya Ibnu Hajar Al-Haitami radhiyallahu an. Qala, berkata sebahagian mereka itu ulama. Mereka itu perawi hadis. Telah warid pada hadis, putra hadis, man hafadha, bermula siman ia pelihara ia ala salati, di atas salat, di atas sembahyang. Niscaya geupeumuliakannya oleh Allah dengan limong peukara. Jadi, soe nyang jaga seumayang limong, ijaga wudhu, ijaga khusyuk, ijaga rukuk, ha? Ipeubeutôi sempurna segala yang menyangkut dengan seumayang. Soe nyang peulihara seumayang limong, geupeumuliakannya oleh Allah dengan limong peukara. Geupeumulia lé Allah limong peukara. Toh-toh limong peukara. Yarfa'u anhu dhaika aisyi. Geuangkatnya Allah daripadanya akan kesempitan kehidupan. Ka deungoe beugöt. Soe nyang jaga seumayang limong, nyang peurtama, geubi lé Allah geuangkat daripada geutanyoe kesempitan kehidupan. Jadi kan meunyoe sempit nyang dalam udeb, ya, deungoe ureueng mujahidin. Nyan seumayang beutôi. Apabila neupeulihara seumayang, apalagi tatem jaga seumayang di awai watée, nyan geutanyoe peue nyang talakée bak Allah geubri, geuangkat keusempitan rezeki. Geuangkat keusempitan kehidupan, maksud jih keusempitan rezeki. Muphom? Ya. Kiban cara tanyoe talakée bak Allah beuagah geubri. Ong geuhôi lé Allah, tapeuenteuk-enteuk. Ong geuhôi lé Allah, tapeusingoh-singoh. Kiban cara geubri lé Allah awai geutanyoe awai. Peue nyang talakée beugeubri. Ka mujahidin. Jadi kan, meunyoe sempit kehidupan, mana sempit kehidupan berat, rezeki sempit, ya. Ya, kemudian aneuk-aneuk batat, nyan kan kehidupan sempit. Rezeki sempit, ha, tajak meukat, rugoe dagang, tajak u blang, padé ikat tikoh, tajak u glé, tapula kacang, ipajoh kacang lé bui, ha, tajak u laôt, ikab lé paroh, tawoe u nanggroe, keunong geulawa, tajak u krueng, ikat buya, ya. Ho neujak. Taeu cong kayée, irhom ngon nuga. Ho nyang sakri kon. Apabila sempit udeb geutanyoe, maka jaga seumayang beugöt. Apabila ka göt seumayang, ka beutôi neuseumayang, seumayang awai watée, neupeulihara seumayang deungon göt, Allah geujanji, Nabi peugah, nyang peurtama geupeugadôh, yaitu sempit rezeki, sempit kehidupan. Nyan awak droe tengok bekal kehidupan deungon ureueng kampung. Deungoe beugöt, intan. Ka intan. Walaupun na intan tu, bèk pike ilôn na intan saja nyoe. Ha, peue yo? Ha? Nanti awak droe meukawen ngon si intan tu. Peue yo tu hana péng, intan saja tu. Ha? Ya, ka. Pike jeuet neupeubloe, neukoh krek-krek hanjeuet, beungèh yai. Ka. Ha, nyan kan, meunyoe lakoe hon geujak kon, iron pih hon geujak kon. Ha? Nya, kemudian aneuk batat. Ha, nya, nyang kiban. Seumayang jaga beugöt. Seumayang awai watée, seumayang beubeutôi, wudhu beubeutôi, jaga wudhu, jaga khusyuk, seumayang beukhusyuk dan jaga rukuk. Mat pakon geuseubut rukuk sagai? Ya, lagée warka'u ma'ar raki'in ini. Rukuklah bersama orang rukuk, maksud jih geuseubut rukuk. Karena nyang geumaksud mandum geuseubut juzuk keundaki kul ma, ma peue? Bèk ma tu, majat. Ya, lalu ma, ma keuh majat. Geuseubut juzuk keundaki kul. Lagée idéh, yaj'alu, apa lagi? Ha, yaj'aluna asabi'ahum. Idéh geuseubut kul keundaki juzuk. Dak majat, majat mursal. Oh, geukheun geujaga rukuk, artinya jaga ban, bandum. Lagèe di warka'u ma'ar raki'in, rukuklah bersama orang rukuk. Muphom jih geuyue seumayang. Bèk teuk niat rukuk sagai. Bah geupeugah lam Quran, rukuklah bersama orang rukuk. Ya? Jak rukuk aju, niat woe aju. Sabab Tuhan geuyue rukuk sagai. Ha? Ya, jak aju meuseujid. Allahu Akbar, rukuk lé. Allahu Akbar. Ha, sami'allahu liman hamidah, beudôh jak woe. Mang ka lheueh seumayang kah, ilôn geuyue rukuk sagai. Ya, nyan geukheun bangai meugom. Bangai meugom. Ka. Ya, jadi, soe nyang jaga seumayang? Nyang peurtama putra, geupeugadôh lé Allah Taala, geurafa lé Allah Taala, yaitu keuseumpitan keuhidupan. Nyang keudua putra, baca lom keudua. Hana baca keudua lé. Ha, kadang kasih tabok. Nyang keudua, geurafa lé Allah azab kubur. Hana keunong azab kubur. Nyang keulhèe, wa yu'tihillahu kitabahu biyaminih. Geubri lé Allah akannya, geubri akannya oleh Allah akan kitabnya dengan tangannya, dengan tangan kanannya. Geujok kitab singoh buku catatan amal ngon uneun. Soe nyang meurumpok buku catatan amal ngon uneun, nyan hana payah tanyong lé ho rôh. Ho rôh? Ha. Meunyoe rot uneun geujok catatan amal, nyan pasti rôh lam syeuruga. Hana payah tanyong lé. Meunyoe catatan amal meucok ngon wie, ha? Nyan hana payah tanyong lé. Ho kujak ilôn, hana payah tanyong lé. Ingat juga roh singoh. Ingat beugöt bèk tuwoe. Watèe kamoe cok buku catatan amal ngon wie, nyan bèk tanyong lé ho rôh lôn. Ho kujak lôn, hana payah tanyong ho jak, mita ju rot u neuraka. Ha. Ya, empat. Na'udzubillahi min dzalik. Tameulakèe Allah bèk rôh geutanyoe ureueng nyang cok buku catatan amal ngon jaroe wie. Tameulakèe beu rôh geutanyoe ureueng cok buku catatan amal ngon jaroe uneun. Keempat. Nyang keulhèe, wa yamurru ala sirati kal barqi. Jalan di ateueh siratal mustaqim lagèe burak, lagèe kilat. Ya, nyang keupeuet, ha? Nyang keupeuet kon keulhèe? Keupeuet. Ya, tajak ateueh titi siratal mustaqim lagèe burak, lagèe kilat. Ya, burak nyan kilat. Maka geuboh nan burak karena jalannya seperti kilat. Ya, keempat. Soe nyang jaga seumayang atau deungoe? Ini Nabila, jangan tidur dulu. Ya, kalau jaga salat lima waktu dengan baik, maka lalu di atas siratal mustaqim seperti burak. Ya, meunyoe peureulèe jaga seumayang. Mau ado kadang jan dapat ni, kadang ilôn keu ilôn, bèk awai-awai cak keuneuk ngieng lam neuraka keudroe. Kah, jalan-jalan. Ya, titi salam laki keuneuk ureueng neuraka. Ni pikir mangat. Ngon ta-eu nyan azeub geutanyoe. Ha? Maka adak jeuet tanyoe beulagèe kilat jeuet. Na mangat lé tajak ateueh titi taneuk ngieng ureueng lam neuraka lé? Na mangat? Na hawa? Lagèe geutanyoe meunoe kan, awak droeneuh idrop di kafe, ikoh teungku saboh-saboh ikeue ngon. Ha, ka awak droeneuh nonton. Ha, ikoh saboh. Nyan awak droeneuh tuan nyentuh. Ha, mangat? Mamèh? Seunang? Bak pajan keunong. Nyan sijuek lam seuuem. Hana si sijuek nyan. Bèk pike han sijuek. Hah? Lam ruang tertutup bisa sijuek. Ya bukan? Ya, bèk neupike ipo reuôh ha. Darah ka itreun bak nol, pane na seuuem lom. Nyan menggigil laju. Menggigil kan? Lam ruang hana AC bisa menggigil. Hai koh takue ngon ikeue teuh. Sa icok saboh. Sa ikoh takue. Lam tu icok si Hikmi lé. Sa ikoh takue. Nyan baca linan. Sa si Hikmi. Sakinah. Baca na. Yang akan bersiap-siap. Humairah. Ya. Nyan dang-dang ikoh takue si Humairah, si Sakinah, Humairah. Bak jantong. Mangat? Bèk tapiké mangat, bèk tapiké, alah, ya Allah, kujak bak siratal mustaqim, deungon kujak beupelan-pelan, dak pelan-pelan, apa yang penting lewat, keuneuk ngieng lam neuraka, keuneuk keudra keuh. Keu awak nyang di donya kheun-kheun geutanyoe. Ha? Di donya kheun-kheun geutanyoe. Ya, na ngon saboh gampông tanyoe jak beu ikheun jih, tanyoe pakai jilbab ikheun. Ngon keuneuk kheun deungon. Jra keuh han. Na rencana? Bèk lé, bèk lé ingat keu aneuk kheun lam neuraka deungon nafsi-nafsi. Bèk na rencana balah deungon. Bèk kheun nyoe kan, ka kheun nyoe keu kèe, teungoh kubalah uroe kiamat. Bèk. Bèk na rencana balah. Nampak? Ka adila. Nyang brôk-brôk akai keudroe keu nyang jinoe na rencana balah deungon uroe kiamat? Ha? Seulewat tanyoe bak titik siratal mustaqim na rencana dong di hari jra keuh han. Cok, cok liah, na rencana kheun. Bèk, bèk na rencana. Ku bak takheun nyan meulungkop lé ulèe neuraka. Ha? Bak takheun cok, pam nyoe keudeh. Ya. Ya. Nyan teuma keuneuk drien.